desperté. Hoy día vamos a prender una fogata. Mira, acá está mi hermano. Se fue por nena. Ya vamos a empezar poniendo la fogata por allá. Ya, nos persiguen. Chicos, acá hay neblina, por si saben. Estamos andando por la neblina. Ojalá que le hayan notado. Puedo ver poco tras este celular. Miren, pichico, parece que está blanco. Ay. Para parecer, creo que se va a mejorar. He comido un poco de aire por si sabía. Uy. Eso es bien fácil. Nosotros acá en este juego, mira, ¿Sabes chicos, por qué pusieron puentes por aquí? acá cuando esto estaba seco, estábamos siempre con mis primos, veníamos acá y Silencio, obvio nos silencio. caíamos. ¿Sabes por qué pusieron puentes por aquí? Por aquí hay caca y el dilo se había caído. Oye, y acá está Moisés. Bueno, trae papel higiénico, Joaquín. Ahora. Se lo trae, yo te espero acá. Nos vemos en un chasquido. Entreteniéndolos mientras mi hermano va y recién está allá. ¿Dónde está Joaquín? Creo que está allá. Dice, ¿dónde está Joaquín? Acá sí es difícil de notar a una persona, chicos. Difícil. Les canto una canción. Ojalá que eso no note mi hermano. Nos vemos. Más rato. Voy haciendo perros cachosos. ¿Dónde está Moisés? Voy a subir un rato para ver dónde está Moisés. Acá está mi Moisés. Mira, mira. Acá está Moisés. Mira tu cara. ¡Ay! Me tropecé. ¿Lo vieron? Ojalá que sí. ¿Cómo? Ah. Ese perro que ven ahí ya es Moisés. ¿Por qué miras ahí, Moisés? Nos vemos. Bueno, en un rato. En un chasquido. Hace 4 minutos que Joaquín no viene. Oh. Ay, Joaquín, no te qué pasa de modo. Voy a llamarlo a Joaquín ya. ¿Viste? Van a decir, van a gritar chicos conmigo. Joaquín, Joaquín, Joaquín. Okay. Joaquín, Joaquín, Joaquín. Ok, sigan así. Un poco más fuerte. ¡Joaquín! Ya, muy bien, chicos. Así se hace. Si ustedes se digan si está en frío, pues sí, me duele. Mis manos están congeladas. Mis manos. Los quiero. ¡Mua! Ya vino mi hermano. ¿Dónde está Joaquín? Joaquín, di unas cosas. Mi perro aprendió a escuchar. No se lo tengan a Joaquín. Pues ya estamos acá con Joaquín recién. Joaquín, tómales una foto. Mírate. Hola. Ah, ahora Moisés. Moisés. Mírate. Te tienes que imitar. Ahí está. Espera. Ya listo. ¿Sabes qué mejor van? Empecemos a ir. Chicos, a ver, estamos pasando por un lugar. Al parecer todo está mojado y frío. No creo que se pueda prender la fogata, pero vamos a intentarlo. Le mentiste a mamá con que queríamos para hacia allá. Chicos, entonces tengo que prender la cámara. Chicos, nos vamos a ver allá en el segundo capítulo. Bye. Adiós. Bueno, chicos, adiós.